Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Nessa de kel jeito nhos. Nhos ki gosta di tenta konsedju pa pa nos ki é fidju, pa nhos ki é fidju. Nhos ten ki un kusa ki un monti fidju poi dentu di kabesa e dja poi dentu kabesa es ta atxa ma es ten razon. Mosinhus, ah ki paz! Da nhos konsedju. Kuidadu ku kaminhu ku sa ta leba, kuidadu ku vida ku sa ta leba, kuidadu sta eradu. Mosinhus, nos pai nu ta xinti. Mosinhus, asves nos ki é pai nu ta da fidju konsedju, fidju ta atxa ma nu ka kre odja-s dretu ma kaminhu ki es sta ma é sertu. Mosinhu, aves é vida mê ki ta mostrau kaminhu sertu. É na vida ku ta da topada montis fidjus ka sa ta obi ku pai mas monti fidju ka ta obi ku ses grandi. Monti fidjus es entra na un kaminhu es ta atxa ma kela ke sertu es ta kontinua tra kel sertu aki da pa tortu es ta fla N sabia N ka fasia si no nhos toma kuidadu nhos ruspeta nhos pai mas bu ta odja fidju fidju si bu ta odja un odja un notisia tristi mininu Si pai ta da konsedju, larga seka di kes kusa ku ta fase, para di kusa ku ta fase, para di paranoia di redi sosial, para di kusa ku ta fase. Mosinhus, paranoia di redi sosial e ka po para di uza redi sosial, e po para di di fala sertus kusa, e po para di di sigi kaminhu di sertus pesoas. Anos ki pai nu ta odja pamodi fidjus ta atxa bu ta sta rodiadu i mesmu si bu ten dinheru bu ta pensa ma bu ten amigus bu ta pensa ma pesoa ki sta djuntu ku bo é pesoas puzitivu ma é pesoa ki ta abrasau aves é kel mesmu pesoas ki bu ta kuidadu kel mesmu pesoa ki ta trau vida N ta odjaba gosi di si un un senas ki algen manda-m fidju pai da konsedju para di sigi kes kaminhu kes pesoa ki sta na redi sosial é so pesoa pirigozu Kuidadu, es ta da-u mau konsedju. Mosinhu, pelu nkuantu bu tene dinheru, bu ten amigu pa tudu ku kuladeru. Ami ki ta xinti pena é nhos ta nhos ta larga nhos família da mô, nhos ta mostra mundu ma nhos é pilon di pesoas, nhos ta mostra mundu ma nhos é kel pesoa ki bali. Dia ki da bronka, é nhos família ki ta panha nhos pa kati-kati ku nhos. Kel-la ki ta duen. Sta un monti algen ki dja pui dintu si kabesa ma família pa el é ka família. Ka ta liga mai, ka ta liga pai, ka ta liga irmon, ka ta liga nada. Sta dja djunta ku pesoas ku ka ta sabe otu nen ki rasa, ku ka ta sabe otu nen ki pesoas ku sta sta vive ku el, pamodi bu sta ta ganha dinheru, pamodi bu tene vida sabi. Mosinhus, nhos toma kuidadu. N odja mininu perdi vida atraves di konsedju ka ta obi. Pai ta manda mensajen, mai ta manda mensajen, otu ku familia ku dipreson dentu kasa pamodi mai ku pai ta xinti ma ta xinti keda di fidju, ta xinti. Aves nta bu ta oja fidju, mai ta da konsedju, pai ta txoma ta da konsedju, fidju ten midjor resposta na ponta boka pa da pai, ten midjor resposta na boka pa pa da, pamodi mosinhus, aves sima sta li mosinhu, aves nos ki é pai, nu ta nos ki é mai, nu ta odja fidjus na mau kaminhu, nu ta fla fidju kuidadu ta pesoas si sta involvidus dinheru na meiu, fidjus ta mostra argen na rua ma bo é pilon di pesoas, bu ta mostra mundu ma bo é pilon di pesoas, la nu fundu abo. É xuxu di pesoas la nu fundu bo mosinhus argen argen nos ki ta uza redi sosial nos ki ki sa ta kre uza redi sosial nhos toma atenson mosinhus nhos toma redi sosial tene angolanu ku kauverdianu duru fora kabesa ginezi ku kauverdianu duru fora kabesa brazileru ta uza internet kuse pa milionas pa djuda familias mas nau ano nu ta miliona nu ta djuda mundu mundu ki ka sta nen ali pa bo mundu ki aves é mundu ki ta matau. Aves é mundu ki ta da-u un keda bu ta kai, família ta panha pa ben kati-kati ku el duenti. N odja N odja vídius di mininu, família da konsedju, da konsedju, un mininu fémia, família da bon dia, bon dia, bon dia, da konsedju, ka obi, kaba ta atxadu mortu. Bu ta involve ku pesoas pirigozu, pesoas ki ka sta nen ali pa bo, mosinhus, pesoas ki ka gosta nen di ses kabésa. Família ta ta dau konsedju, ta txomau, ta fala ku bo. Toma atenson na vida ku ta lebas. Aves na redi sosial ten sertus palavras ki nu tra dintu di boka, sertus vidas ki nu ta leba ki no ta traze morti pa nos kabesa, no ta traze pirigu pa nos kabesa. Nos monti pesoas ta entra na un kaminhu, bu ta entra na un kaminhu logu ki eradu, logu ki é mal. Pamodi un monti pesoas, dinheru sa ta fase-s diferensa so ku stranhu. Dinheru ka ta fase diferensa di undi ki es ben. Dinheru ka ta fase diferensa di kes pesoas ki. pus 9 mes na bariga. Dinheru ka ta fase diferensa di kes pesoas ki luta ku es dati pikinoti. Nau, dinheru sa ta fase diferensa pa es mostra mundu na rua, pa es mostra povu, pa es mostra ma bo é pilon di pesoas. Kila no fundu bo é ka nada. Mosinhus, ami ka ten kusa ki nha mai ku nha pai ta fasen na mundu ki Dios ta pegan na mo oxi ki mi N ta skese di nha familia. N ta fase tudu okontrariu. Si N ten nha mai ki ta kritikan na vida ki N ta leba, ki oxi Dios pegan na mo, N ta mostra nha mai tudu diferensas. Si N ten nha pai ki sa ta ki kritikan, mosinhu, nunka pai ku mai ka ta kre odja fidju eradu na mau kaminhu. Senpri ta odja, mosinhu, ten kaminhu ki ten ka ten volta. Ten pesoas ki ta entra na mau kaminhu, modi bu da konsedju? A ki da un kazu ki ka pudi kai, ki da kazu é familia ki ta panha pa kuida del. Dja N odja un monti pesoas ki vida kumesa ta lebas na vida sima es ta kre. Deus ta dexau bai pa odjau ti undi ku ta bai ku bu fasilidadi. Pesoas nhos ka sabi ti undi ki un mai ta sufri pa pari un fidju pa ti da algen. Nos un monti pais ta pari ta ben pa Europa ta larga fidju ku mai ku dona ta kiria. Ta kiria, ta kati kati kol ta ben ku el pa Europa ta da di tudu kusa. Aves bu ta skodje un vida eradu, bu ta skodje vida eradu, má skodje vida, bu ta skodje un vida ki é mesmu eradu pamodi ten pesoas ki ta abri boka, ki ta papia, mosinhus, ten pesoas ki ten ódiu, ten pesoas ki ta sta dintu bu kaza, ten pesoa ki ta sta na bu kaira, ten pesoas ku ta fla kel la ki é nha família gosi, é kel pesoa la sin ki sta so na plana bu morti, é pesoa la ki pesoa ka sta nen ali pa bo. Manda gosi bu ka ten nun kiston, manda gosi bu ka sta famozu na Facebook. Bu pensa ma tudu pesoas ki ta fala ku mi ma é nha amigu? Bu atxa ma tudu pesoas ki ta oia-m ta fase kusa eradu ta dexa-m la odja ma é nhas amigus? Oji N ten milhon di amigu, N ta resebe mensaji ki nen ka ta pasa pa kabesa. Nhos atxa ma N kai na realidadi, mosinhu? Ma nos na mundu, ken kenha ki sa sta la pa ta da-u, pa ta sta senpri pa ta ganha fama, sta la pa bo. Ora ki el ta pupia riba piskos, el ta korta-u ku piskos ku tudu. Nos nu toma kuidadu ku konsedju ki nu ta dadu, mosinhus. Kabuverdianu ta obi konsedju di pai so a ki sta la a ki ka tene nada. Basta tene un vida, basta tene dinheru, basta ta kumesa ganha dinheru, nhos ta kumesa ta da kosta kes pesoa ki trau di dintu kadera. Bu ta kumesa ta da kosta kes pesoas, kes pesoas ki sta senpri la pa bo na kantu ki bu ka sta nin ku se redi sosial. Pesoas ki linpau kadera bu ka sta la pa el. Mosinhu, kusa mas grandi ki ten na mundu é nos pais ku nos mai. Nu da valor. É sima bo tanbe, dia ku ten fidju bu ta sabe kuse ki bu pai ta flau. Mosinhu, nunka ami N ta fase nha live, N ta, ma ami N ka ta fase live, N ka ta ofende, ami aves N ta sai di kaminhu sin. Ma mosinhu, N ten serteza ma na ki omi di riba ki sta li, ki é Deus, N ka ta ofende algen txeu na nha live. Mi N pode fala bu kadera, bu ratxa kadera, kili kila, kili kila. Mosinhus, ami N sabe kuse ki N ta fala. Mi N ta fala nha konbersu pa sabe. Mosinhu, N ta odja xis pesoas, xis mar di ka omis i mudjeris. Un dja more, un mininus pai da konsedju. Munti pesoa ta atxa baia nun priti na live ma é bunitu. Bu sa ta bu sa ta bu sa ta alimentas e bu sa ta alimentas violadores na internet. Bu atxa ma bo ki sta na redi sosial bu ta ben koba, bu ta infaita ken ruspetu. Bu sa ta alimenta invejosus, bu sa ta alimentas traisuerus. Bu atxa ma pes bo ki sta bu familia dau konsedju kantu ku ka tinha nada, kantu ku ta kumesa na redi sosial, kantu ku ta kumesa un kaminhu eradu, kantu ku ta kumesa sta dentu ku pesoas ki é bandidu, la ku kumesa ta tenta umilha munti pesoas ki sta riba la oji na topi, umilha txeu pesoa pa pasa. Pamodi gostu di nsin poi redi sosial pa ka ben faita ken ruspetu, pa ka ben pa ka ben masa pesoas, pa ka ben umilha pesoas, bu ka ta konsigi subi na na redi sosial. Su ka si bo oxi bu kre ten dinheru, bu kre tene fama, si bu ka masa pesoa, bu ka empura pesoas, bu ka maltrata pesoa, bu ka ta subi na vida nunka, bu ka ta subi na redi sosial. Mas ka bu toma kuidadu ma e ka so bo ki ten pe di masa pesoas. Toma kuidadu e ka so bo ki sabi umilha pesoas. Toma kuidadu ki ka so bo ki sabi, ki ka so bo ki ta mori, ki ka so bo ki ta subi na vida. Mos nos tudu nos é igual mos. Na mundu ki sta li ka si faz ka si paga. Mi N odja pesoas ki Deus abri kaminhu. Bu ka ta odjal e ta mostra si familias ku kusas bunitus. Mos ami si nha mai, si nha mai ka seta videos ki N ta faseba, ki oxi dja N ganha dinheru, ki dja N fasi vida sabi ku dinheru, N ta mostra nha mai, N ta pui nha mai na pilon di kasa, N ta pui nha mai na pilon di karu, N ta fla, Mamai, olha, bu bu kritika ma e ka tudu, e ka tudu ki ta da sertu. Oxi Deus dja da-m, N ta fasi tudu diferensa. N ka ta fasi mesmu erus pamodi, pamodi ami dja N dja N da-u konsedju, kuidadu ku kusa ku a ta fasi. Bo sinha kusa na kaminhu eradu, ningen ka ta odja. Aki bu kai ki tudu algen ta odja. Bu sa ntende? Dja N odja sertus pesoas. ta abrasa mundu ka ta abrasa se família. Dja N odja sertu di pesoas ta partilha múzika di múzika, ta partilha múzika di ka ta partilha kusa di se família. Dja N odja pesoas ta da surpresa pa tudu mundu, ma bu ka ten bu da pa surpresa di kusa di valor pa fla, ami dia ki Deus da-m valor, dia ki Deus da-m sima ami nha mai, ami nha mai nunka ka fla-m pa N ka fase nhas vídius, nunka ka fla-m pa N fase pa N ka fase nha vídius. E fla-m pa N ka neba ki N ta fase vídiu ma ta parse ma N sta na géra. Nau mai, é mi si ki N fetu, pamodi e ka sigi konxe-m, e ka sigi kria-m. Ma nunka ka fla Nelson, bon dia, bon dia Maria. Nunka fla ka bu fase bu vídius isu mas akilu. E fla ka bu grita pamodi ta parse-m ma bu sta na briga ku algen. Fla, oh mai, kel-la é manera pa gentis kontenti. Ma oxi en dia, oxi N ta fase kel vídiu li, é pa tudu nos, tudu pesoas ki ta fla redi sosial. Mosinhu, ko fase, ko ben redi sosial pa masa algen pa subi. Djo masa djo subi. Mosinhu, tudu mai ku tudu pai aki oia fidjus na lives ta rinka sertu palavras e ke tristi ke pa la mosi ten munti algen ten munti algen ki ta fasi live ki ten munti algen ki ta fasi live ki ta fasi videos ten munti algen ki se kontra ku bo ta mata você ten munti algen ki foi ameasadu pa isu ten munti pessoas ki tene pessoas frustradu ku txeu konversa ki no ta tra na rede sosial ten muntis pessoas ki si kontra ku bo ke xansi dau pankada ta dau pankada ten un monti pessoas ki sta envolvidus ku pessoas pamodi bu tene dinheru pamodi dja bu ganha un fama bu ta skese di undi ku ben bu ta skese di kenha ki pui na bu ta skese di kel algen ki trazeu pa Europa bu ta bu ta oia pessoas ta ben mai ku pai ta kati kati ta ben pa Europa otu mai ta panha depreson otu pai ta panha depreson fidjus pai ta manda mensaji mai ta manda mensaji dona ta manda mensaji ta fala kos Es ta atxa ma é un eru. Fidju ta atxa ma sin. Dia ki fidjus abri boka ki ka obi konsedju di pais, dia ki bu odja, é pai ki ta torna toma kati kati ku bo, é mai ki ta torna toma kati kati ku bo. Mosinhus, nos tudu ki sta na mundu, nos mai ku no pai ta kre odja-nu dretu, mosinhus. No mai ku no pai si da-nu konsedju, é ka pa. Bu ta odja fidju, mai ku pai ta da konsedju, ma sta na kaminhu eradu. Deus ta pui na kaminhu eradu ki bu sta pa da sertu, so pa odja si bu ta trai propi bu familia. Dja N odja algen kria la Kabu Verdi na meiu di primus, primus, irmons, irmans. Ben pa Europa, Dios da un vida, subi na vida trankilu. Mosinhu ka ta fala ku kel pesoas ki ki krias, ki ka ta fala ku kes pesoas ki ta fasi tempu. Mosinhus ka ta pasa aniversariu ku si familia, ka ta pasa Natal ku si familia. Ki Dios dau bon vida, te vidas, ta prifiri pasa aniversariu la fora di pais, aves ta prifiri pasa Natal fora di pais. Mosinhu algen ki ka ta liga si grandi bo é ka ningen mosinhus monti di pesoas ki oxi Dios abri kaminhu ten un monti di nos ki ta fasi nos live ki nu ta maxuka pesoas ki nu ta umilha pesoas ki nu ta koba pesoas maioria di pesoas é modi nha manu ki ten milhas na internet ten 2 mil pesoas na live é pesoas é pesoas ki ta ben faita pesoa ruspetu é pesoa ki ta ben umilha kunpanheru é pesoa ki ta ben tenta ku pais la di baxu ki ka ten nada a ver ma fé. É pesoas ki ta umilha pesoas, ta umilha mai di pesoas, ta umilha família di pesoas, ta umilha mudjer di pesoas, ta umilha pesoas ki ka ten nada a ver ku nhos kuza so pa bu tene kuse, pa bu tene bu antena parabólica, pa bu tene pesoas la, pesoas ta sta la ta odjau bu tristeza, bu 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 maldadi, bu ka nada. Un monti di nos kabuverdianus ta uza redi sosial pa kuse, ka pa trabadju, mas pa umilha kunpanheru. Bu ta odja un pais ku un pais ki ka ten nada a ver, prizidenti ki es é grandi ka ten nada a ver. Ami N ta kre pa prizidentis di nos tera ku di Guiné ku di ku di San Tomé aki odja kes pesoas ki sa ta ben tenta umilha es pesoas. Ten pesoas ki ta maj ta trabadja ta sabe di se familia, ten pesoas ki ka ta trabadja ka ta nada ta xinta na kasa ta fika ta ofendi nos, ta ofendi pesoas ki ka ten nada a ver. Bu ta ten bu prublema na internet bo ku kel pesoas ka ten nada a ver. Ku nos ki ta manxe ta nos trabadju ta sabe di nos familias nhos ta manxe nhos ta fase kokó na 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 kuza nhos ta manxe nhos ta koba tudu kaboverdianu di angolanos koba tudu angolanu di putas ki mi n ten mai ami n ten familias ki nha familias ku pesoas mosinhus pesoas ku ata diskuti ku el ka ten nada ver ku nos ku nos pamodi imajina bo gosta di nsin bu ta diskuti n ta diskuti mi ku bo. É mi ku bo ki diskuti, N ka ten nada ki N pui tudu omi kabuverdianu, N ka ten nada ki pui tudu mudjer kabuverdianu. Prizidenti ki nu ki ki di Angola, prizidenti di Guiné ku prizidenti di Kabu Verdi, si nhos é ka buru, nhos é ka besta. Nhos toma atitudi di kes pesoas, nhos manda prende kel pesoas, nhos manda inpuni kes pesoas ki ta sta xintadu na internet ta ben ten umilha es pesoas, ta umilha nos bandera, ta umilha nos nos ser umanu ki ka ten nada a ver. E si bu ta oia muntis pesoas pa ganha fama na internet ta panha tudu pexi ta pui na mesmu saku, bo sin atun ta sta na mar, ma txitxar ta sta na mar, ma kada e nomi e pexi, ma kada un ten si nomi. Pesoas ta sta na internet ta ben umilha es pesoas. Prizidenti ku otoridadis ka ta fase es trabadju, pesoas ta sta na kasa ka ta trabadja, otu stadu ta toma konta di ta da tudu kusa, ta umilha es pesoas, ta umilha pesoas i i mesmu nha ta fla nos tudu ki ta fase nos live, nos tudu ki no ta sta na internet, ok sta ba, nos tudu ki ta sta na internet, nos tudu ki ta sta na live, nu toma muitu atenson ku maltrata ku pesoas. E si ku ta ku ta nhos ta kontra ku algen nhos ta fla taifanu ya perde taifanu ya matadu taifanu nhos toma kuidadu nhos nhos kuse ki bandera di Cabo Verde ku di Guiné ten a ver ku pessoas sen karates ku pessoas sen noson ku pessoas sen sen kontiudu ser nada mosinhos ami nta manxe nta fasi nha live tudu santu dia nta ben papia di kuse nu pode da kumida ka nu faita ninguém nu kuida di no mai nu kuida di nos pai nu kuida di nos mudjer algen ta panha bandera ta koka del ta panha nos ta panha bandera di di nos ta pu lumi ta panha bandera Cabo Verde ta koka nel ta ta umilha pessoas i na ki ka ten nada a ver mosinho kuse ami nta manxe nta bai nha trabadju abo ta manxe bu ta xinta na kasa bu ta uza internet pa umilha as pessoas mosinho tudu mudjer cabo-verdiano é ka igual tudu homi di brasileiro é ka igual tudu português é ka igual tudu santomé é ka igual Tudu angolanu é ka igual. Ami nta xinti tristi di pessoas sta di boka ta papia ma tudu mudjeris kabuverdianu ma é so puta. Kuse ki ten a ver tudu mudjer kabuverdianu ki bo diskuti ku mudjer kabuverdianu? Ami ami nta fla presidenti di Angola toma atitudi ku kes tipu pessoas li. Kes pessoas la mesti ilumina pa tra pa pessoas kriansa ta oia kel video pa ka kai na mesmu kaminhu. Mosinhu oxi nu perdi un kriansa di poku idadi traves di internet, traves di umilhas, traves di fase arnera pa e ta da konsedju, oxi kaba ta parse mortu. Nhos ta ba ta odja kel li e un pa nhos tudu, nhos ta ten família, família ta da nhos konsedju, nhos ta larga família pa tras, ta manda nhos mensajen, nhos ta umilha nhos famílias, nhos ta da resposta riba kabesa sima ki família ka di nhos. Ah ki mosinhus, ten munta nhos ta pensa ma nhos ta sabi, mosinhu, pesoa ta abrasa mundu ka ta abrasa si propi família. Bu ka ta odja pesoas ki ta abrasa mundu ka ta konsigi pasa un Natal ku si mai ku si pai. Bu ta un pesoas ki ta abrasa mundu interu, ki ta ta manxe, ta ta mostra tudu mundu ma el é pilon di pesoas. Bu ka ta oia ta pasa aniversariu di si mai ku si pai djuntu. Bu ka ta oia ta pasa un anu nobu ku si familia. Bu ta oia nen si aniversariu ka ta pasa dentu ku si familia. Bu ta oia nen pa pe txiga na pa pe fla si nau kel mundu sima N ta abrasa mundu, xa N abrasa nha mai ku nha pai. Sima N ta da mundu, N ta djuda mundu, N ta djuda mundu psikolojikamente na internet, konsedju. Djuda ku dinheru, djuda ku kel-li, djuda ku kel-la, djuda u mai, u pai, djuda mo si. Aves, aves munti di fidjus ku ta fla ten bon vida, ta leba vida fixi, aves mai ta vive na mizeria, aves familia ta vive tristi, aves pesoas ta tene divida pa paga, ta paga ki pesoas ki propi bu fidju sa ta paga divida di utru pesoa. Mosinhu, spira un kuantu bo. Mosinhu, aves Deus ta abri bu kaminhu pa mostrau di undi bu ta bai. Nhos oia un kusa, N ta fla nhos un kusa, N ka ta limia nomi di algen, ma verdadi pa fla, nhos oia. Mosinhu, ka ten omi ki tenha fama ma di ki tranka fulha. Oxi, oxi e ta kanta realidadi. Es tipu di un pesoas ki bu ta ligaba ka ta rispondeba bo tilifoni. Ma e tipu di pesoa ki ki bu ta oia gosta di sin. Mesmu tudu mundu ta fla ma fama nha kaba, mi nta kre pa si fama ben pa ben pin kontinua. Mon sinhor, a ki Deus dau dinheru, bu ka brasa bu familia, bu ka brasa mundu. E pa undi ku ben ku ta toma bai? A ki Deus dau dinheru ku ta mostra diferensa te na bu mai ku bu pai, bu ka ta obi konselhu di kel algen ki trau di dentu kadera. Un dia bu ta tunda volta pa mesmu kaminhu ku bu staba. E tristi ki bu ta ki bu ka ta konsigi da ku kel la, bu ta nosenta. Bu ta obi muntis pesoa ki tinha munti fama ta maxi na na ta maxi na tiktok ta noti na tiktok. Ka ten kusa fasi. Un munti ku medu ba trabadja pamodi ke N ta papia na nel. Un munti sa ta umilha si kabesa. Un munti sa ta txora batalha pa ganha dinheru. Ami N sa txoma mi, ami Nelson N ta sai di trabadju pa N trabadja kansadu pa N bai pa Marau dinheru di batalha. Labanta kadera di txon ba trabadja. Mosinhus, munti fidjus ka nho dexa pa tardi dimas. N sa ma munti fidju ta umilha mai ku pai ku dinheru ta da mundu ka ta da si familia. Ku familia ta paga renda, otu ku dispeza pa paga ku ku otu, otu ta pidi djuda te na familia. Ke stranhu, abo ku propi bu fidju, ku propi pesoas ki bu pari. Ta djuda pesoas ki bu ka sabe nen di ki rasa di pesoa. Bu ta ntende? Aves pesoa, mosinhus, ami dja N odja argen ki tene vida, ten kasa, mas kasa na Fransa, ten kasa, mas kasa na Purtugal. Má si mai ta sta na renda, si mai ten dívida pa paga, si mai ka tene un bon tilifoni, si mai ka tene un vida sábi, mas mundu, argen ka nporta tra 250 mil eru pa djuda pesoas la Santumé. Ma ka ta djuda propi si si mai ku si pai ka ten un kasa pa vive. Mosinhu, ami dia ki mi N ta djuda pesoa pa fora, si kre pesoa pa fora sta duenti nisisidadi, el tanbe ten familia, ma primeru kusa N ta pui nha mai ku nha pai riba la. Mesmu ki nha familia ka ta, mosinhu, kusa tristi ki ten na mundu, pesoas ka nporta abri un rostoranti pa pa pesoa ki ka konxe pamodi pesoa dja dja kexa-l prublema. mas ka ta konsigi abri un restauranti pa si mai ku si pai pa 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 larga di di trabadja na limpeza pa larga di trabadja trabadju pizadu mosinhus pesoas e mori e mori e mori mosinhus pesoas ki ka ta abrasa si familia mosinhus nunka bu ka bu kaminhu e ka ti fin bu kaminhu é sima buru é sima buru nobu é ti pé di subida mosinhus dja N odja pesoas famozu na Fransa ka ta djuda si mai ku si pai dja N odja pesoas famozu na Purtugal ma ta ta sai ta djuda pesoa pa fora ma si mai ku si pai aves otu ta trabadja na limpeza ta trabadja otu ku dipreson pamodi traves di kuse pamodi pamodi bu ka kridita na sonhu di fidju mosinhus oxi N ten nha fidju si N odja nha fidjus na un kaminhu ki Ki eu ata pisa algen ki propi si kre manhan da sertu. Ki N fla-u fidju, toma kuidadu ku kes kaminhu ku ata sigi, toma kuidadu ku kusa ki ata kontise, pamodi mundu sta xuxu. Mosinhu, pai ta xinti, ta xinti fidju, ma pais, nos ki é pai nu ta xinti, nu ta da konsedju. Aves Dios ta purmenta-u, Dios ta fla si, nau, sima N da-u konsedju, família di bo da-u konsedju, bu dona, bu mai, bu pai, i famílias, irmon ta da-u konsedju, konpa, kuidadu ku vida ku ta faze, kuidadu ku sena ku ata leba. Pamodi é prigozu. Deus ta da-u dinheru, ta dexa-u ganha dinheru pa e odja si bu ta djuda kel pesoas ki sta sénpri ta preokupa ku bo. Pamodi ami aki N odja nha fidju ta sta na mau kaminhu ki N da konsedju, otu fidju aveu ta sta kologadu ku diabu si bu ka ta da kónta. Ku diabu su ka ta da konta. Aki i bu ta fla, na nha mai ku nha pai i ka kre pa N fasi leba ke vida li, oxi N pega dinheru. Bu ka pega dinheru nau, Dios dau pa bu pega dinheru pa bu oia ti undi mosinhu fiju ka ta konsigi podi paga mai ku pai. Mosinhu bu sai na obu di bu pai, bu sai na zekinha di bu mai, bu sabi mo kati kati pa oxi pa bu sta un omi pa ganha dinheru, pa oxi pa bu sta un mudjer pa ganha dinheru. Maioria di fijus, maioria di pesoas Pesoas ki más sta la pa bo na más bu ta meste, ninhun bu ka sta la pa es. Ah ki Deus dau munti ki Deus ta da, munti ki Deus ta da fama é pa purmenta nhos nhos maldadi. Bu ta oia muntis artistas ta bai na entrevista ku rostu sima merda, ta bai ta fla si, e ami N staba la baxu ningen ka djudan, ami keli kela. Oxi dja Tene fama. Mosinhus, otu nen si familia ka ta djobe mas. Otu, otu ta dis, otu ta txoma ka ta rispondeu. Otu dja transforma si vida di un otu manera. Ma kantu ku sta la baxu bu tinha Dios na boka. Kantu ku ku ata mesteba bu tinha pesoas. Mosinhu, ami N ten, N ten varius tipu di pesoas, varius tipu di satanas ki un bes ta txomaba mi, ta papia ku mi. Mosinhu ta txegau dentu Luxemburgu li nsin. Mosinhu ta buskaba mi ku ta pensaba N tinha pitada, bu ta pensaba N tinha kapiton na kadera. Ma oxi bu ta manda mensaji ka ta rispondeu. Ma N ten serteza ma kel omi la di riba ka ta durmi. Pamodi muntis pes, munti di nos ki ta fasi live, ki ta fasi live ki nu ten nos sigidoris. Un ten na TikTok, un na ten. Nhos pensa ma un monti pesoas ki ta sta moda artista famozu, pesoas ki ten es ta sta bu tras pamodi es ten kusa di difruta. Ah ke N tinha mo si ami era tantu famozu na mundu ku artista tudu, e kumpadri di merda, e kumpadri di infernu, e tantu. Oxi undi ki es sta? Oxi tudu dja ka panha un milhon, dos milhon, dja stika, gosi es sta nho ku nha. Ka bu skese ma ta koka na sanita, koka ta sai na kadera. Un munti di nhos ta ku medu ki obi ta fladu, Sou famosu ta dadu kobu. Ki abo nhos pensa mundu me? Mosinhu, tudu kusa ten un purke. Bu ten un munti kauverdianu ta na entrevista ta fla N ben la di baxu, otu dja konta-m propi, nha kunpadri, nha fidjadu, nha. Mosinhus, nhos kontrola mosinhu. Dios dau. Mas kuidadu, ma kuidadu, ami N kre pa Deus da-m vida ku saúdi, kuzé ka deba pa labanta, pa N da kobu, mas nada, pa ka N ka faita. Un monti di pesoas Deus dau, na Deus ata purmentau. Ten un monti ki Deus purmenta ki oxi dja kumesa ta anda sima ku tumben ben pa tras. Nhos pensa fika nhos ta bai, nhos ta nhos ta labanta Deus alebi na entrevista, ah, ami N ben la di baxu, N djudaba, ningen ka ta djudan, kila kila. Tudu munti di artista, pesoas famozu ta ta aprosima di bo. Pamodi? Pamodi es tene kusa di difruta. Pamodi es ta konsigi tra un kusa di bo. Bu ten sigidoris pa konsigi txeu milhon. So txiga do kosta. Mi N ten un munti si kabesa la N ta fla nomi. Ami nunka N ka txia ses tras. Primeru es ta ben pa mi, ta ben pa mi. Nelson kili kila, N ten un munti manu. N ten un munti, N ten un munti manu. Dja N kustuma fla propi. Ami N ka ten prublema ku sa. Mi N ka ten. N ta ten mensaji tudu guardadu, N ta tra fotu, N ta guarda tudu konbersu, N ta ta guarda. Pa si pa nhos sabe ki manhan tudu é tantu padrinhu, é tantu fidjadu, é tantu senas. Mosinhus, N ta gosta tudu di artista kabuverdianu, ma ten un munti falsu, ten un munti ki ka bali nada. N ta fla nhos pa nhos intende. Es tudu é sima nos. Munta ken ta fla artista, artista. Es staba tudu la di baxu, tudu zangadu, pilingadu, otu nen ka ta puru na xou. Nen ka ta pura na xou. Oxi, oxi ya subi na vida, ninhun ka ta liga. É si tanbe. Mosinhus, un munti argen na vidas. Nho, u pudi tene tudu kusa na mundu, fama, tudu kusa. Bri di futi ku un duensa, gosi di sinderu trankadu dentu kadiera. Kenha ki é mas pilon di kantor ki Jorge Neto? Oxi Deus ka tene. Mosinhu, nho ka sa, munta algen ta skese di morti. Morti ten. Mosinhu, no abrasa pesoas ki sta la pa nos. Ka nu uza pesoas pa nu uza pa nu dita fora. Sima un munti pesoas, ami N uzadu na txada. N ten tantu manu ki oxi otu ten tra di amizadi propi. Otu pesoas ki ta txoma ami, N ta djoba mensaji, men txomaba ku ta txoma ami. Mosinhu, ami, ami N ka bali. Ami aves bidu kabeta la, N ta kumenta di verdi, di verdi, tudu kusa, ami N ka bali. Aves ten artista ki ta txomaba bo 3 ora madrugada, 4 ora madrugada, ta txomau, ta txomau, ta txomau, tudu xou ki baba. Pamodi inda fama ben, gosi nen ka ta papia ku bo. É tantu kunpadri, é tantu barda merda, é tantu kusa. Mosinhu, aves ta ten kel un ki ta senpri tudu dia. Ora ku txoma sta la pa bo, ora ki bu fasi un kusa eradu sta la pa bo. Kel la ki é amigu, mosinhu. Un mundu ta uzau pamodi di internet, pamodi bu ten fama. Oxi, dja es konsigi, dja es ten se 2 milhon, 3 milhon, oxi ka ta ligau mas. Mosinhu, so ki mi N sta li mi ku Dios. É na kel mesmu kaminhu ku sta. Bu ka tene 4 grandó, bu ka tene 2 Zé Kadiabu, nem fladu nhos ka ta da koba. Mosinhu, no bira ta kore. Nhos toma kuidadu, N ta fla munti nhos artista, nhos toma kuidadu ku aku mudjer kuartu ma gosta ni si viagra ka ta mutu da valor, ba viagra ka ta mutu da ma aku uza txeu dimas, ka ta mutu da mas. Nhos toma kuidadu, minina ta kumenta ta papia. Minina ta kumesa ta papia, ami tudu be ki mandadu mensaji ku prova, ami ntende tudu, mi ka nada ku mi. Nhos pensa ma Deus ta da nhos, Deus pode da nhos fama, mas kel li, Deus pode da nhos, da nhos fama, korason Xuxu, Deus pode da nho fama, mosinhu, nu toma kuidadu ku masa pesoas, nu toma kuidadus ku umilha pesoas, pamodi, mosinhus, mundu é ka sima nu ta pensa. N ta, N ten fla gosi, dexa artista pa la, mosinhu, N ka ten dinheru nha, N bati ki Holanda, nen ka, mo marka nivu mariadu, nen ka fila, nen ka fila pui, ma sta bunitu, é bunitu, kel-li sta bon, kel-li sta bon, kel-li. É pa kes simenti di pitada ta kamba dintu di el ta tapa. Mosinhu, pa truka un kulader. Buru na txada, N ka ta fla nos tudu mosinhu. Mosinhus, nos ki ten mai, nos ki ten nhos ki ten mai, ki ten pai bibu, ami N ten so pai, nhos abrasas. Nhos ki ten nhos faminhas, nhos kanta pa truka un kulader, ma ka nhos skese di nhos mai ku nhos pai, mi é ki tra nhos di dintu kadera. Nhos, nhos ganha dinheru, ka nhos skese di nhos família. Nhos djuda fase nhos mai kasa. Si nhos tene probidadi di da nhos un mai kasa, mosinhu, kusa más ki ten na mundu é odja un omi. Ta ganha dinheru da si mai un surpresa di un kasa Bu ta odja omi ta ganha ta trabadja Bu ta odja omi ta ganha dinheru na xou Mas di 10 mil eru mai na renda Mosinha é mai ki pariu Bu ta odja omi ta gasta dinheru ku mundu Mai na renda ku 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 renda atrasadu Argen ta maxi ta djuda mundu na rua Ku mai ta trabadja na limpeza Argen ta argen famozu ta dexou so na festival ta fase 1000 konto ka dexou mai ta mora na renda ku mas di 5 mininu ku ku neto ka ta bai djobe si familia mosinho ki tristeza keli bu ta oia argen ta sai ta da mundu dinheru ta djuda mundu bu ka ta oia ta djuda si mai pa e da surpresa si mai un kasa keli ta bai pa kantoris ta bai pa pa pesoas influenciadores ta bai pa jubitereru ki ta pasa di youtube ta bai pa pessoas mosinhus é ka fácil bu manxi bu trabalha sima nta trabalha li pa kumpra un kasa pa da un mãe mosinhu tem pessoas ki ta fasi aves 20 mil eru na un na un na un na menu ki un mes kauverdianu tem munti artista famoso ma ti si otu nem kori mura ka teni ki ta fika ta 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 Un si é tristi pa nos kauverdianu. Mi ka sabi di dinheru di kauverdianu undi ki ta bai. Utu artista fladu ta flanu la é si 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 kaxê é 2000 italeru. Ma ka ten un kasa pa mura ki sta na renda la Purtugal. Ami ka ta intende. Butu mosinhu é tristi bu ta oia un un rapasinhu ou un nos ku 3 4 kasa na un país. Bu mai ta mura na renda. Bu mai ta tra ta umilha ta e ta foi umilhadu tudu santu pes dia pa si patron ta trabadja oxi ma e ta duense ta ospital ta manda un mensaji ku ta risponde e tristi.